פיין, אונז האלט מיר דא דף בית עמוד בית, און מ'האלט אינמיטן א שמועס. so די גמרא האט, מ'האט נעכטן געזען, so שכוח, מ'האט אנגעהויבן נעכטן נייע מסכתא, א נייע ענין, א נייע סוגיא, so מ'האט אנגעהויבן רעדן פון מנחות, מנחות איז קרבנות מ'ברענגט פון מעהל, פון די צומח, און און מ'האט, וואס איז זייער central צו די גאנצע ענין, איז אז ס'דא פארשידענע אנדערע מיני מנחות, אלע מנחות זענען אנדערש בעצם, זיי זענען נישט נאר אנדערש אז יא, meaning, טראכסט אריין די חילוק צווישן א, דאס איז בעצם די שמועס וואס מ'גייט דא אריינקומען גלייך, אבער לאמיר רעדן פון א case פון א עולה און א שלמים. א עולה און א שלמים, technically, וואס מאכט דאס א עולה און דאס א שלמים? ווייל איך האב געזאגט אז דאס איז א עולה און דאס איז א שלמים. ווען איך זאג פארקערט וואלט געווען פארקערט, right? דאס הייסט אז יא, דאס איז די, so for the better for the worse, מען קען דאס נעמען ביידע וועגן. אבער די שחיטה איז די זעלבע, די דמים איז די זעלבע, און די קרבן איז אפילו די זעלבע. א זכר וואס איז א יאר אלט און דאס, קען זיין א עולה קען זיין א שלמים, קען זיין ביידע. א פר קען זיין א עולה און א שלמים. right? so בעצם די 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 חילוק, די איינציגסטע חילוק דא איז ווייל איך האב געזאגט אזוי און איך האב געזאגט אזוי. יעצט וועגן דאס א עולה און דאס א שלמים האט עס כל מיני הלכות, דאס דארף מען שעכטן דא, דאס לייגט מען, די שפריצן די בלוט איז אנדערש, א עולה און א שלמים פונקט די זעלבע אבער די שפריצן די בלוט, די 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 אימורים, די בשר, צו ס'איז קדשי קדשים, קדשי קדשים, שטות בצבים, יא פיין. א מנחה, ווען א כהן מאכט קמיצה אויף א מנחה, יעדער איינער קען גלייך זען וואסערע מנחה ס'איז. ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז אן אנדערע כלי, ס'זעט אויס אנדערש, ס'איז אנדערע texture, ס'איז אנדערע דאס, right? וואס א מנחה, א מנחה ביי די time מ'מאכט אן עבודה ביי אים, איז ער שוין א dish, ער איז שוין א, ער איז שוין טיף אריין אין די process, יא מ'מאכט נישט די עבודות מאכט מען נישט אויף די מעהל, אויף די רויע מעהל, right? מ'מאכט, מ'מאכט די עבודות, די סדר פון א מנחה, די פאנאוויזשער רב איז געווען ביי. אין אר ישראל ביי מיין זיידע'ס ישיבה, ס'איז יארן צוריק, וואס? יא, נישט הונדערט אבער אסאך יאר צוריק, קווינס מיין זיידע געהאט א ישיבה פאר פערציג יאר, און יא, so פאנאוויזשער רב איז געווען ביי זיך אין די חדר, און אין די, כ'ווייס נישט וועלכע כיתה ס'איז געווען, מ'האט געלערנט קדשים דארט, שיעור א', ישיבה קטנה מיין איך, האט געלערנט זבחים, אבער מ'האט געלערנט משניות, די קינדער האבן געלערנט, זיי האבן געהאט, ס'איז געווען א מורא'דיגע חדר, איך האב געמאכט א חשבון, איך האב געליינט מיין זיידע דאס אז די דרייצן יעריגע בחורים האבן געהאט זעקס בחינות בכתב יעדע וואך, פשוט דו מיינסט אז מ'אביוזט דיינע קינדער, זעקס בחינות בכתב, אויף עיון, בקיאות, משניות, זרעים טהרות, חומש מיט רשי, נביא, איז יא נאך, איז זעקס, זעקס בחינות בכתב יעדע וואך. קענסט דיך פארשטעלן. און ער האט אויסגעפייניגט די קינדער דארט. anyway. דאס איז געווען זיין שיטה. זיין שיטה איז געווען אז קינדער, אזויפיל ווי דו גייסט אריינקנאקן אזויפיל גייט גיין. און ס'איז based אויף וויפיל די די, בקיצור. anyway. פאנאוויזשער רב איז געקומען, איז לכבוד פאנאוויזשער רב, איך ווייס נישט וועלכע כיתה ס'איז געווען, כיתה ז', ח', איך ווייס נישט וועלכע כיתה ס'איז געווען, האט געמאכט א skit פון א מנחה. so יא, א איד קומט אריין אין בית המקדש, וויל ברענגען א מנחה. די קינדער האבן געמאכט א skit, פאנאוויזשער רב האט געוויינט, געזאגט אז ער איז א כהן, יא, ער איז געווען א כהן, חוץ פון דעם, יא, גאון אדיר, יא, איך קען מנחות זייער גוט, איך ווייס וויאזוי מען מאכט א מנחה, כאילו, ער קען, ער קען אלע סוגיות, ער קען אלעס, וויאזוי מען מאכט plain און פשוט א מנחה, נישט קיין מושג, דאס איז א גאנץ אנדערע, anyway, איז, פיין, אונז דארף מיר אבער יא reconstruct ן א מנחה, פשוט פארציילן א מעשה, אזוי איז דאס, so דו קומסט אריין בית המקדש, ווילסט ברענגען א מנחה, so דו גייסט דארפן גיין נעמען געלט, טוישן געלט פאר tokens, יא ווייל אלץ איז דאך קדשים דארט, so דו נעמסט די געלט וואס דו האסט געזאגט הרי עלי מחבת, יא? so דו גייסט, דו קויפסט oil, דו קויפסט שמן און לבונה. קענסט, איך ווייס נישט צו דו מעגסט ברענגען דיין אייגענע, קענסט, אבער again, עס דארף זיין על טהרת הקודש, עס דארף זיין super super קודש, נישט נישט טהרה, ס'דא אפאר level אין טהרה, דאס איז טהרת הקודש מיינט אז אפילו א טבול יום האט עס נישט געטאטשט, כ'ווייס נישט, פיין, דאס איז זאכן וואס מ'קען נישט, פיין, די אמת איז. ס'קען זיין אז פאר מ'איז קורא שם אויף דעם ווערט עס נישט טמא, so קען זיין אז ס'איז נישט די ערגסטע פראבלעם, anyway, איז קומט אריין, ער באקומט די tokens פאר די דאס, פאר די סולת, פאר די שמן, לבונה, ער גייט צו די כהן און געבט פאר די כהן, די כהן טוט איז, די כהן נעמט נעמט whatever כלי ס'איז, so דא, again, בעצם דא דארף מען נאכנישט כלי שרת לכאורה, אבער דאס איז אין די אין די kitchen, איז מען נעמט מען גיסט שמן, right? שמן אין א אין א bowl, יא right, ער גיסט שמן, ער נעמט מעהל, יא ווייל יעדע מנחה האט א אנדערע amount פון מעהל, און ער לייגט אריין וואסער, און ער מישט עס אויס, די מעהל מיט די דאס, און מען באקט עס. יעצט again, אדער באקט מען עס אדער פרייט מען עס. ס'קען זיין זייער אנדערע consistencies, אנדערע, איינס איז א חלה, מער ווייניגער, איז אלץ כשר לפסח, אבער איינס איז א חלה, איינס איז א דיקערע גרעבערע consistency א אזא ברויט, און דאס איז א, יא דאס איז א מרחשת, וואס מ'מאכט עס אין א טיפע כלי, ס'איז ס'איז מער ווייניגער פרעדיגט זיך, מ'לייגט עס אין די oven, אבער ס'פרעדיגט זיך אין די oil, א cast iron אוודאי, און און דאס פיין האט ער א ברויט, נאך נאך מ'האט דאס מאכט מען עס קליינע שטיקלעך, ס'איז יא פסיסה, מ'מאכט קליינע און מ'צוברעקלט עס, meaning מ'מאכט עס קליינע שטיקלעך, נאכדעם לייגט מען עס אריין אין א, so מ'צוברעקלט עס, מ'לייגט ארויף לבונה, און נאכדעם מאכט מען קמיצה. וואס? נאך מ'גיסט oil אויף דעם? מ'גיסט נאכאמאל oil? כ'דענק נישט, ס'ווענדט זיך וועלכע קרבן, צו מ'גיסט oil פאר דעם און נאכדעם אדער נישט. כ'מיין אז נאר רקיקים, רקיקים לייגט מען נישט קיין oil פאר דעם, משיחין בשמן, מ'לייגט שמן נאכדעם אויף די רקיקים. anyway, איז, so, ניין מ'לייגט נישט קיין oil נאכדעם. איז, מ'האט שוין געלייגט די oil, די oil איז אריינגעמישט אין די mixture. יעצט איז, so דו האסט די פסיסים, פסיסים מיט לבונה. יעצט קומט א כהן, די כהן מאכט קמיצה, ער נעמט די קמיצה און ער לייגט עס אריין א כלי שרת. יא דאס איז זייער וויכטיג, דאס איז דאס איז קמיצה אזוי ווי שחיטה, לייגט עס אריין אין א כלי שרת, דאס איז קבלת הדם, די equivalent, הולכה, יא צו די מזבח, און הקטרה, און ער נעמט די קמיצה וואס איז אין א כלי שרת, און ער לייגט ארויף זאלץ אויף דעם, און ער ווארפט עס אריין אין די פייער. דאס איז דאס. so יעצט, ווען דו מאכסט קמיצה, דאס איז ווי מיר צוגעקומען נעכטן. so אין די משנה איז געשטאנען, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אין משנה איז געשטאנען, אז ווען דו ברענגסט א מנחה שלא לשמה, איז עס נישט גוט. right? meaning ס'איז אפילו ס'איז כשר, לא לבם שם חובה. ס'איז א מנחת חוטא און א מנחת קנאות, איז by the way דארט איז נישטא קיין שמן. דארט איז א ענדליכע פרייז וואס מ'האט געשמועסט ביז יעצט, נישטא קיין שמן. anyway, so דו מאכסט א מנחת חוטא לשם מנחת נדבה, איז די הלכה איז אז ס'איז נישט גוט. זאגט די גמרא, רבי שמעון דינגט זיך. רבי שמעון זאגט אז ס'איז יא גוט, שלא לשמה פסל'ט נישט ביי מנחה. ווי אזוי רבי שמעון ארבעט מיט די משנה, לאו דווקא רבי שמעון קען ארבעטן מיט די משנה. דאס איז שמועס number one געווען, עכט שמועס number two, מיט דעם גייען מיר זיין דא busy היינט די גאנצע דף, און דאס איז אז רבי שמעון אליין איז א סתירה וואס דא אפענע ברייתא ווי רבי שמעון זאגט אז א מנחה שלא לשמה איז כשר ולא לבם שם חובה, חוץ פון א מנחת קנאות און א מנחת סוטה וואס דאס איז פסול, ממש די הלכה פון די משנה, א לימוד פון א פסוק, כי חטאת כאשם, יש בהם כחטאות יש בהם כהאשמות, ממש ממש די זעלבע זאך. און אונזער דזשאב איז אויסצוגעפינען וואס איז פשט אין דער רבי שמעון. so, again, so, וואס רבי שמעון אדער רבי שמעון? די ערשטע רבי שמעון וואס זאגט אז שלא לשמה נישט קיין פראבלעם האט געזאגט פארוואס ווייל מעשיה מוכיחין. וואס מיינט מעשיה מוכיחין? אז ווען דו שעכטסט א עולה לשם שלמים, איז בעצם די עולה לשלמים די זעלבע שחיטה, די זעלבע קבלה, די זעלבע זריקה, די זעלבע אלעס, עס זעט אויס די זעלבע, ער איז ממש די, technically ער איז א שלמים, די איינציגסטע סיבה פארוואס ער איז נישט א שלמים איז ווייל ס'איז א עולה, ווייל דו זאגסט ס'איז א עולה. און ממילא ווען דו זאגסט שלמים איז א גרויסע פראבלעם. ווייל technically ס'איז נישט דא דא עפעס וואס איז נישט וואס איז נישט ווי א שלמים, און וועגן דעם ווען דו זאגסט עולה איז שלא לשמה א פראבלעם, because it's so similar. אבער ווען דו זאגסט מחבת לשם מרחשת, קוק, וואס דרייסטו א קאפ, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין מחבת. א מרחשת איז א גראבע consistency, א גרויסע א גרויסע slice חלה, און א מרחשת איז א slice מצה. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. און ממילא ווען דו מאכסט אויף די מצה דארט א קמיצה, און דו זאגסט אז דאס איז א מרחשת, איז א, דו מאכסט ליצנות, נו עס מיינט גארנישט. so דאס איז רבי שמעון, דאס איז די ערשטע רבי שמעון, די צווייטע רבי שמעון, איז די זעלבע ווי די משנה, וואס איז די תירוץ? האבן מיר געזען נעכטן, די ערשטע תירוץ איז די רבה'ס תירוץ, און מיר גייען זיין גאנץ עמוד א' busy מיט די תירוץ, און דאס איז אז מעשיה מוכיחין. וואס איז די חילוק? וואס איז די תירוץ צווישן די צוויי רבי שמעון'ס? וואס איז די תירוץ? אמר רבה. סאו זעמיר דא אויף עמוד בית, סאו רבה האט געזאגט, אונז גיימיר נישט נאכאמאל צוריק גיין ביז ביז רבה'ס תירוץ, אבער כמה שני קודש כמה שני בעלים, אין הכי נמי, לעולם לויט ר' שמעון, שני קודש איז okay, ווייל again, מינקערע, ס'איז מעשה ומוכיחין, right? ווייל דאס איז אזוי שטותים אז ס'איז גארנישט, און ווען זאגט ר' שמעון אז שלא לשמה איז א פראבלעם ביי מנחה, נישט ביי שני קודש, ביי שני בעלים. beautiful. גייט די גמרא'ס קשיות יעצט זיין, אונז זעמיר דא אלא מעתה נאך די סימן, אלא מעתה, און די קשיא גייט זיין, אונז האמיר פארשידענע אנדערע קרבנות וואס דארט איז אויך מעשה ומוכיחין און אפילו הכי איז עס פסול. אלא מעתה עולת העוף שמלקה למעלה, משום חטאת העוף תרצה. so אונז ווייס מיר אז ס'איז דא, אונז האמיר געלערנט אין זבחים באריכות, אז ס'איז דא א חטאת העוף מיט א עולת העוף. א חטאת העוף ברענגט מען אונטן, אונטער די חוט הסיקרא, די כהן שטייט אויף די floor, מאכט מליקה, ער מאכט, לאמיר פשוט פאר א האלבע second זאגן, א חטאת מיט א עולה, עוף. עולה איז אויבן, וסימנך עולה, יא? so א עולה איז אויבן, א עולה איז אויף. ביי בהמה איז אנדערש, פארקערט, אבער א עולת העוף איז אויבן. יעצט, וואס מיינט אויבן איז, אז די כהן, די כהן דארף מאכן מליקה ווען ער שטייט אויפן סובב, און ער דארף מאכן מיצוי, דאס מיינט ער נעמט די עוף און ער קוועטשט עס אויף די אויף די קיר המזבח, okay? און אזוי קומט ארויס די בלוט. יא. יעצט, דאס הייסט, סאו ס'איז דא די צוויי זאכן, ער דארף שטיין און מאכן די מליקה אויף די סובב, און ער דארף ארויף קוועטשן די פייגל אויף די וואנט. א חטאת העוף איז אונטן, און ער מאכט הזאה, ער שפריצט, ער squirt ארויס פון די, so ער האלט די עוף, און ער squirt ארויס פון די גוף ארויף אויף די וואנט, און נאכדעם מאכט ער מיצוי, ער מאכט קודם הזאה און נאכדעם מיצוי. פרעגט די גמרא, זייער גוט, אויב אזוי, ווען א כהן שטייט אויבן און ער מאכט מליקה, יעדער איינער ווייסט אז דאס איז א עולת העוף, ווייל א חטאת העוף וואלט ער געשטאנען אונטן, און ממילא ווען א כהן שטייט אויבן און מאכט א עולת העוף און ער זאגט לשם חטאת, איז וואלט עס דארף זיין כשר, פארוואס זאל מען זעהן מוכיחין? יעדער איינער זעהט אז דו טוסט נישט יעצט א חטאת העוף. אויב די logic פון רבי שמעון איז אז שלא לשמה איז נישט קיין פראבלעם ווען יעדער זעהט אז ס'איז שטותים, איז אויב אזוי, לאמיר זעהן אינווענדיג, אלא מעתה עולת העוף שמלקה למעלה. משום חטאת העוף תרצה, פארוואס? ווייל מעשה מוכיחין עליה דעולת העוף היא, די חטאת העוף היא למטה הוה עביד ליה, זאגט די גמרא ניין, אטו חטאת העוף למעלה מי ליתא, הא ממאי מליקה בכל מקום במזבח כשרה. די הלכה איז אז א חטאת העוף שעשאה למעלה איז כשר. אויב די מליקה, מליקה ביי א חטאת העוף איז כשר בכל מקום במזבח, א עולה נישט. א עולה דאס מאכן אונטן איז זיין פסול. אבער לאמיר נישט focus ן, אונז האבן געפרעגט אויף חטאת. so דאס האט מיך געפרעגט אז חטאת העוף וואס מען מאכט למעלה, פארקערט, I'm sorry, א עולת העוף וואס מען מאכט במקומו למעלה, אבער מיט א מחשבה שלא לשמה פון א חטאת, וואלט געדארפט זיין כשר ווייל מעשה מוכיחין, ווייל א עולה מאכט מען אויבן און ווען דאס וואלט געווען א חטאת וואלט די מליקה געווען אונטן, ס'איז מיר נישט אמת, א חטאת קען מען מאכן אויבן אויך, די מליקה. גמרא okay, עולת העוף שמיצה דמה למעלה, so לאמיר רעדן פון מיצוי. עולת העוף שמיצה דמה למעלה, לשם חטאת העוף. again, ווי איז די מיצוי פון א חטאת? די מיצוי פון א חטאת איז נאך הזאה אונטן. מיצוי אויבן איז פון א עולה. איז ווען א כהן שטייט אויף די סובב און ער מאכט מיצוי, ער נעמט די גוף און ער קוועטשט אים ארויף אויפן וואנט. פון די, יעדער איינער ווייסט דאס איז א עולה, ווייל א חטאת טוט מען דאס ערשט מען מאכט הזאה און מען טוט עס אונטן. און ממילא דו זאגסט לשם חטאת, יעדער לאכט, יעדער ווייסט אז ס'איז שטות, ממילא דאס איז א עולה. מעשה מוכיחין ס'איז א עולה, ס'איז אויבן, ס'איז ס'איז מיצוי, ס'איז נישט הזאה, ס'איז אויבן, ס'איז נישט אונטן. זאגט די גמרא, עולת העוף שמיצה דמה למעלה לשם חטאת העוף תרצה, ווייל מעשה מוכיחין לדעות אף הוא דחטאת העוף הוא, למטה הוה עביד לה. number one. number two, הזאה הוה עביד לה. אדער למטה הוה עביד לה הזאה. די גמרא ניין. אמרי, דילמא, דילמא דו ביסט אריינגעקומען אינמיטן די מעשה. דער כהן, meaning אזוי, דו זאגסט אז מעשה מוכיחין, די מעשה איז נישט מוכיחין. ווייל איך שטיי אין די זייט און איך זע א כהן מאכט מיצוי אויף א עוף למעלה. so די natural מסקנא איז דאס איז א עולה. די עולה איז עוף למעלה אז מיצוי כמצוותו. option number two איז, ער איז שוין געווען אונטן פריער. ער האט געמאכט הזאה פריער. מיצוי איז מען יוצא איבעראל, הזאה דארף זיין אונטן, אבער די מיצוי ביי א חטאת, סאו נישט נאר די מליקה קען מען מאכן אויבן, ווי מען וויל, ביי א חטאת, נאר די מיצוי בשר הזאה קען מען אויך מאכן ווי מען וויל. איז וועגן דעם זאגט די גמרא, אמרי, דילמא מיצוי דבשר הזאה, אי דאמר מר, מיצוי דאמר בכל מקום מזבח כשרה. אה. און ממילא, היות דאס איז נישט מעשה מוכיחין, ווייל דאס קען זיין צוויי options, אדער איז דאס טאקע א עולה במקומו און מצוה כמצוותו, אדער רעדט מען דא א חטאת וואס מ'האט שוין געמאכט הזאה אונטן במקומו, יעצט מאכט מען מיצוי, מיצוי איז מוציא איבעראל. פיין. זאגט די גמרא, לאמיר גיין פארקערט, חטאת עוף, נישט א עולת עוף, א חטאת עוף, שהזה דמה למטה, לשם עולת העוף תרצה, אה דאס איז טאקע נישט זיין כשר, ווייל הזאה, מען מאכט בכלל נישט קיין הזאה אויף א עולה, און א עולה איז אויבן, איז אויב אזוי ווען איך שטיי אונטן און איך מאך הזאה וואס די עבודה איז נישט דא ביי עולה, די מקום exist נישט ביי עולה, איז אויב אזוי אוודאי דאס א חטאת, און ווען דו זאגסט אז דאס איז א עולה רעדסטו שטותים. מעשהו מוכיחין עליה דחטאת עוף היא, די עולת עוף היא, ערשטנס למעלה מעביד לה, און מיצוי עביד לה. דאס איז א checkmate, זאג מיר אין הכי נמי. אלא, לפי שאין המנחות דומה לזבחים קאמר, לזבחים ולא לעופות. לעולם, וואס די גמרא בעצם מאכט א עושה שלום. וואס די גמרא זאגט איז, אז לויט ר' שמעון, זוי ווי מעשהו מוכיחין ביי א מנחה, איז נישט דא קיין פסול שלא לשמה ביי א מנחה, פארוואס איז מעשהו מוכיחין? פאר די זעלבע סיבה מוז ר' שמעון האלטן ביי עופות איז אויך נישט דא קיין שלא לשמה. און אין הכי נמי, אויב דו מאכסט ווען דו מאכסט הזאה פון א חטאת אונטן, וואס דאס קען נישט זיין א עולה, ווייל א עולה האט נישט זיכן אונטן, און ביי א עולה מאכט מען נישט קיין הזאה, אין אזא case איז מעשהו מוכיחין אז ס'איז א חטאת, איז דעמאלטס גייט מיך נישט אן וואס דו זאגסט. Beautiful. גיימער ווייטער. מ'האט נאכנישט געענדיגט. So זאגסט אבער, so וואס זאגסטו יעצט? יעצט זאגסטו אז conceded, יא? האסט געזאגט basically אז רבי שמעון האלט אז פאר די די זעלבע סברא פון מעשהו מוכיחין עט זיין ביי עופות אויכעט. איך האב נאכנישט געענדיגט מיט דיך. ווי איז יא דא א פראווע שלא לשמה לויט רבי שמעון? ביי בהמות. אזוי? קדשי קדשים שחטו בצפון לשם קדשים קלים, קדשי קדשים שחיטתו בכל, ווי איז קדשי קדשים? העולה, קודש קדשים, שחיטתו? שחיטתו פון העולה? אוודאי בצפון, אלע קדשי קדשים איז בצפון, so דו האסט דא א קרבן עולה, שחיטתו בצפון, און דו ביסט א וואוילע אינגל, האסט געמאכט שחיטתו בצפון. אבער דו האסט געזאגט הרי זה שלמים, בשעת השחיטה. לכאורה מעשהו מוכיחין אז דאס איז א עולה. פארוואס? ווייל מ'איז בצפון. יא? זאגט די גמרא, קדשי קדשים שחטו בצפון, לשם קדשים קלים לירצו. ווייל מעשהו מוכיחין עליהם דקדשי קדשים נינהו, דאי קדשים קלים בדרום הוה עביד להו. זאגט די גמרא דאס איז wrong. ווייל אימר דאמר רחמנא אף בדרום, בדרום ולא בצפון מי אמר, דתנן שחיטתן בכל מקום בזרה. גמרא דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל א שלמים, איך מעג אים מאכן בדרום, איך מוז אים נישט מאכן בדרום, איך קען מאכן בצפון אויך. איך מיין ווען דו שעכסט א עולה לשם שלמים, עס קען טאקע זיין א שלמים. און ממילא איז נישט מעשהו מוכיחין. זאגט גמרא אבער וואס איז פארקערט? קדשים קלים שחיטתן בדרום, לשם קדשי קדשים לירצו. ומעשהו מוכיחין עליהם דקדשים קלים נינהו דקדשי קדשים בצפון הוה עביד להו. דאס איז א גוטע קשיא. וואס איז אויב מען שטייט דא בדרום און א כהן שעכט א שלמים און ער זאגט לשם חטאת לשם עולה, יעצט מעשהו מוכיחין אז ס'איז נישט קיין חטאת און א עולה, ווייל ווייל א חטאת און א עולה האט נישט קיין שום ביזנעס זיין דא, א חטאת און א עולה באלאנגן בצפון און דו ביסט בדרום, איז אויב אזוי וואלט נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם שלא לשמה. און דא גייט די גמרא בעצם זאגן אז די אלע קשיות מ'האט געלערנט ביז יעצט הייבן זיך נישט אן. און דאס איז, און דאס בעצם האט מיך געבאדערט פון די ערשטע second. ס'איז דא דא צוויי, צוויי אנדערע נקודות. ווען דו, ווען דו זאגסט א א א חטאת, I'm sorry, ווען דו זאגסט, ווען דו מאכסט קמיצה אויף א מחבת, יא א מחבת איז אזויווי א לאפע בעצם. so ווען דו מאכסט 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 אויף א מחבת, און דו זאגסט לשם מרחשת, וואס זאגט רבי שמעון? רבי שמעון זאגט יאר ימד, עס איז נישט קיין ס'איז אנדערע זאך, ס'איז אנדערע product. ווען דו זאגסט עולה, ווען ווען, דאס מיינט מעשהו מוכיחין. אבער ווען דו זאגסט, ווען דו שטייסט בדרום, און דו זאגסט דו שעכסט א בהמה, און דו זאגסט לשם עולה, ס'איז נישט מעשהו מוכיחין. די מעשה איז די זעלבע, די שחיטה איז די זעלבע, די בהמה איז technically די זעלבע, אונז גיימער רעדן פון די בהמה אין א מינוט, אבער יעצט וואס איז די חילוק? די חילוק איז די הלכה, אז די הלכה איז דאס זאל זיין דא און דאס זאל זיין דארט. די, I mean, דאס מיינט נישט מעשהו מוכיחין. ס'קען זיין אז דאס איז טאקע א עולה, און איך האב אפגעמאכט צו ברענגען א עולה בדרום. ווער זאגט ס'איז נישט קיין עולה? אפשר איז עס טאקע א עולה און איך בין א שייגעץ, כ'האב געקישט די back ציצית ברוך שמו. וואס איז די מעשה מוכיחין מיינט אז אז ס'איז שטותים. די סיבה פארוואס די מחשבה שלא לשמה doesn't get off the ground איז ווייל ס'מיינט גארנישט. אזוי ווי די וואס די גלח וואס האט געשפריצט מיט די וואסער און געזאגט אז ס'איז פיש, איך געדענק נישט די מעשה, עפעס א מעשה האט די רבי געזאגט אין חדר. יא ער האט געזאגט אז אז עפעס א מעשה איינער האט זיך געשמד'ט און מיר קומען אזוי האט זיך געשמד'ט פארוואס איז ער א איד האט ער געזאגט וואס הייסט זיך געשמד'ט יא האט ער גענומען וואס איז דאס ס'איז פלייש האט ער געזאגט ניין ס'איז פיש האט ער געשפריצט וואסער געזאגט ס'ווערט נישט פיש וועגן דו האסט געשפריצט וואסער אויף דעם right? ס'ווערט נישט ס'ווערט נישט א מרחשת ווייל דו האסט געזאגט מרחשת ס'איז א product איז דאס א ברויט איז עס איז עס א גראבע יא ס'איז צוויי אנדערע זאכן ביי עולה און א שלמים איז נישט דא דאס וועגן דעם זאגט די גמרא, דו ווייסט פארוואס די גמרא זאגט יעצט אז דו האסט קיינמאל נישט פארשטאנען וואס איך האב געמיינט צו זאגן רבי שמעון. רבי שמעון ווען רבי שמעון זאגט אז ס'איז נישטא קיין שלא לשמה ביי א מנחה ווייל מעשה מוכיחין, ס'מיינט ווייל ס'איז אנדערע ענין, ס'איז אנדערע זאך. ווען דו ברענגסט א עולה בדרים, ס'איז נישט מעשה מוכיחין אז ס'איז אז ס'איז א שלמים, ס'קען זיין ס'איז א עולה און דו ביסט א רשע א כהן. זאגט די גמרא. אמרי, ווי זעמער אונז דא? קדשי קדשים נינהו, לעולם איז דאס טאקע א עולה. ווען איך הער און דער כהן זאגט און ווען ער שעכט הרי זה עולה און אונז שטיי מיר דא בדרים, וואס איך שטיי אין די זייט איך זאג, ס'איז טאקע א עולה. נאר וואס? ומעברי דבר ושחט לי בדרים. זאגט מר יוחאי מחמת שמרחשת נמי. אה, וויל די גמרא זאגן אז ביי מחמת שמרחשת קען מען אויך זאגן אזוי. פארוואס? ווייל האי דקא קמיץ ליה למרחשת, אמר האי במרחשת נדר, והא דמייתי לה במחבת, דמרחשת היא, ומיעברי דבר ואייתי במחבת. זאגט די גמרא לעולם קען מען זאגן די זעלבע זאך ביי מנחה. א מענטש דא האט געמאכט א נדר ער גייט ברענגען מרחשת. again, פשוט מען זאל חזר'ן די ווערטער וואס מיינט א מרחשת. מרחשת מיינט א טיפע pan, א טיפערע חלה pan אזוי. יא? so דאס איז א מרחשת. יעצט, דער מענטש האט געמאכט א נדר ער גייט ברענגען א מרחשת. און ווען דער כהן מאכט קמיצה יעצט אויף א מחבת און ער זאגט לשם מרחשת, איז ווייל דער מענטש האט טאקע געמאכט א נדר ער גייט ברענגען א מרחשת. איי, פארוואס בפועל זיצט דא א מחבת? ווייל ער האט אפגעמאכט אפצוטון די סיסטעם. ער האט געמאכט א נדר א מרחשת, און ער האט געברענגט א מחבת. אבער די נדר מצד זיין נדר איז א נדר פון א מרחשת. ס'איז אזוי ווי איינער געמאכט א נדר צו ברענגען א עולה, און ער האט גע'שחט'ן א עולה, אבער מיט די מיט די מיט די rules און terms און conditions און די און די whatever פון א שלמים. זאגט די גמרא, איז ממילא איז נישט מעשה מוכיחין, ווייל ס'קען זיין אז דער מחבת בעצם inside identified אלס א מרחשת. פארשטייסט? פשט אזוי, איך האב געמאכט א נדר צופרי, איך גיי ברענגען א מרחשת. איך קום אין בית המקדש, און איך ברענג א מחבת. אבער מיין נדר איז א מרחשת. so ווען דער כהן מאכט יעצט קמיצה אויפן מחבת און ער זאגט לשם מרחשת, איז לשם טאקע מיין נדר. די מנחה, פארגעס פון די physical aspect, זיין נשמה איז א מרחשת. נאכאמאל, איך האב קיינמאל נישט געברענגט, איך האב קיינמאל נישט געמאכט קיין נדר צו ברענגען א מחבת. אה, so, so די, so, די גמרא קוקט עס אן אז technically ער האט געברענגט א מרחשת, ער האט געטון אן עבירה אז א מרחשת האט ער אנגעטון ווי א מחבת. וואס דו זאגסט איז ניין. אז דו האסט געזאגט אז גייסט ברענגען א מרחשת, דאס האסטו נאך קיינמאל נישט מקיים געווען, זיי מוחל ברענג א מרחשת, און דער מחבת, א שיינע מחבת, no problem. יא, דאס איז די גמרא'ס תירוץ. זאגט די גמרא, לאמיר גיין צוריק צו די קשיא. אי הכי אז מען קען זאגן אז ווען איינער טוט אן עבירה איז דאס הייסט שוין נישט מעשה מוכיחין ווייל קיצור ס'איז קיינמאל שוין נישטא קיין מעשה מוכיחין ווען קען זיין אז עכט איז עס טאקע א עולה. איי וואס זוכט עס בדרים ווייל כ'האב געטון די סיסטעם. זאגט די גמרא אי הכי מחמת שמרחשת נמי איז אזוי האי דקא קמיץ ליה למרחשת אמר פארוואס מאכט ער א קמיצה לשם מרחשת אמר האי במרחשת נדר דער מענטש האט געמאכט א נדר גיי ברענג א מרחשת והא דמחזי לה במחבת איי ער ברענגט זיין א מחבת דמרחשת היא בעצם איז א מרחשת ער identified ווי א מרחשת פרעג אים נאר וואס? ומיעברי דבר ואייתי במחבת. ער האט געברענגט א מרחשת און א מחבת. זאגט די גמרא, התם נמי, כי במרחשת נדר, כי מייתי לה במחבת, מחבת הוה. דו קענסט מאכן וויפיל נד, אויב דו האסט געמאכט א נדר גייסט ברענגען א מרחשת, דארפסטו ברענגען א מרחשת, אויב דו האסט געברענגט א מחבת, א נייע מעשה, מחבת אהבה, דאס איז א מחבת, ס'ווערט נישט יעצט א מרחשת מחבת, דאס איז א מחבת, כדתנן, האומר הרי עלי במחבת, והביא במרחשת, אדער ביי פארקערט במרחשת והביא במחבת, מה שהביא הביא, וידי נדרו לא יצא. דאס איז פונקטליך וואס ענק האבן אלע געוואלט זאגן. יא, פשט אז מה שאין כן א עולה און א שלמים, א עולה און א ש. איז די בהמה, די בהמה, די שחיטה, די קבלה, די זריקה, דאס אלץ טשעקט אויס אויף ביידע. די נפקא מינה איז וואס דו זאגסט, און ממילא ווען דו האסט געטוישט וואס דו, יעצט again, based אויף וואס דו זאגסט, גייסטו דארפן ברענגען אנדערע פלעצער און האבן אנדערע הלכות. אבער איך קען זאגן אז לעולם הרי זה עולה. איך האב גענומען דעם עולה בדרום. איך בין א שייגעץ. אבער למעשה דאס איז א עולה. דאס איז א, דאס איז בעצם א עולה, און דאס איז א עולה וואס איך האב געטון אן עבירה און איך האב געברענגט בדרום. אבער בשעת עס איז אין דרום איז ער נאך אלץ א עולה. און וועגן דעם ווען איך הער די כהן זאגן הרי זה עולה גלייב איך אים אז ס'איז א עולה. מה שאין כן ווען דו שטייסט דא און דו מאכסט קמיצה אויף א מחבת, דאס איז נישט קיין מרחשת, איך קער נישט וואס דו האסט געזאגט אין דיין הויז, איך קער נישט וואס דיין נדר איז, איך קער נישט וואס דו האסט אפגעשמועסט מיט די כהן, ס'איז אלץ נישט נוגע, דאס איז א מחבת. און אזוי די הלכה אויך, האסט יוצא געווען א גוטע כשר'ע מחבת, און ווען דער כהן שטייט און זאגט הרי זה מרחשת, האט ער גערעדט לצנות, הבל הבלים, ס'מיינט גארנישט. וועגן דעם פסל'ט עס נישט. דאס איז די גמרא'ס תירוץ. זאגט די גמרא אבער ס'איז דא א אנדערע עצה. אז וואס? ודילמא. כ'פארשטיי נישט פונקטליך וואס דו פרעגסט. יא. ס'איז די הלכה צום סוף. At the end of the day. The end of the day איז א כשר'ע מחבת. וואס הייסט ער געוואלט? ער דארף ברענגען א מרחשת. ער געברענגט. ניין. ידי נדרו לא יצא. ער דארף ברענגען א מרחשת. זיין מוחל ברענגען א כל הכבוד האסט געברענגט א מחבת, יעצט גיי ברענג א מרחשת. זאגט די גמרא אבער איז דא איין עצה פארקערט. ודילמא אמר זו להביא במחבת ולהביא במרחשת. אויב ער זאגט אויף די מעהל, ער ווייזט אויף די מעהל און ער זאגט אזוי, די מעהל גיי איך ברענגען אין א מחבת. די מעהל איז א מחבת. יעצט, יא פאר מען האט געפראסעסט, יעצט איז שוין נישט דא, יעצט איז די, איז אזוי, וואס שטייט? כדתנן, זו להביא במחבת והביא במרחשת, מרחשת והביא במחבת, הרי זה פסילה. לכאורה, אויב ער זאגט זו, איז, אויב ער זאגט זו, איז דעמאלטס, איז נישט פשט ער האט א נדר אויף זיין קאפ אז ער דארף ברענגען א מרחשת. די מעהל, די מעהל גייט ער ברענגען לשם מרחשת. יעצט, וואס איז אויב די מעהל ברענגט ער לשם מחבת? זאגט די גמרא דא, אויב מעשיהם מוכיחין, וואלט די הלכה געדארפט זיין, ניין מיין איך אויב פארקערט, אויב עובר געווען, אויב אונז האמיר דא די קאנצעפט אז קען זיין לעולם איז דאס טאקע א עולה, נאר he did it wrong, יא, יא אזוי האבן אונז געזאגט ביי די עולה בדרום, אז ס'איז נישט מעשיהם מוכיחין, ווייל ס'קען זיין א עולה דער he did it wrong. זאגט די גמרא ווען דו זאגסט, ווען איך זע, איך שטיי אין די זייט, איך בין א spectator, איך זע ווי א כהן מאכט קמיצה פאר מחבת און ער זאגט לשם מרחשת. So אונז האמיר אלע ביז יעצט געלאכט, משוגענער, כשר. יא, אזוי זאגט רבי שמעון. רבי שמעון, ניין, ס'קען זיין, ער איז אויפגעשטאנען היינט צופרי, ער האט נישט געזאגט הרי עלי מרחשת. ער האט נישט קיין נדר אויף זיין קאפ. ער האט designated מעהל, דאס איז מרחשת מעהל. יעצט, די מעהל מוז מען ברענגען אלס מרחשת. יעצט איז געקומען די כהן, און מ'האט געמאכט א מחבת. אבער די קדושה וואס די מעהל האט, נישט וואס די מענטש האט געמאכט א נדר, וואסערע קדושה האט ער? די מעהל האט מרחשת קדושה. און ממילא ווען דער כהן מאכט קמיצה קען זיין און ער זאגט הרי לשם מרחשת איז ער גערעכט, ווייל ס'איז טאקע לשם מרחשת. מען קען נישט, exactly, מען קען דא נישט replace ן, איז אויב אזוי די קדושה וואס די מעהל האט איז מרחשת קדושה, איז איי וואס האט דאס געברענגט נאר מחבת? ער האט אפגעטון די סיסטעם. דאס איז ממש אזוי ווי א עולה. גערעכט. נאכאמאל, אויב איינער זאגט. איך רעד, גערעכט, אבער איך רעד נישט פון דיין replace ן יעצט, איך רעד פון א אנדערע נקודה. איך רעד פון די נקודה אז די די זאך, קען זיין די מעיל האט טאקע, איז טאקע א מרחשת, און דו האסט עס געטון wrong. ס'פסול. נאכאמאל, again, איך בין, ס'מוז נישט זיין, דו זאגסט אז ווען דו זעסט איינער מאכט א מרחשת מרחשת איז עס כשר, ווייל שלא לשמה באדערט מיך נישט ווייל מעשה מוכיחין, איך זאג מעשה מיר נישט מוכיחין, ס'קען זיין ער האט טאקע א מרחשת. אזוי ווי די חכמים זאגן אז ס'איז פסול. די גמרא רבי שמעון דינגט זיך מיט די גאנצע מעשה. זאגט גמרא רבנן הכי נמי. רבי שמעון כיוון דאמר רבי שמעון אף ידי נדרו יצא, רבי שמעון האלט אז דער מענטש האט יוצא געווען זיין נדר. רבי שמעון דינגט זיך אויף די הלכה ביי זי. לאמיר ענדיגן איין מינוט. אלמא כביסה דמנה ולא כלום היא, ולא שנא אמר זו, לא שנא אמר עלי. רבי שמעון basically האלט אז א מנחה איז דאס וואס דו ברענגסט אים צום סוף. וואס וואס דער מענטש האט געזאגט פארדעם און דער מענטש האט געזאגט, דאס איז מיר נישט נוגע. אויב ער געמאכט א נדר פארדעם דארף ער ברענגען whatever זיין נדר איז. אבער אויב זאגט ער זי, זי איז whatever ס'גייט זיין. so אויב גייט עס זיין א מרחשת, איז א מרחשת. אויב ס'איז א מחבת, איז א מחבת. איז וועגן דעם רבי שמעון מעשה מוכיחין איז זייער אמת. ווייל לויט רבי שמעון איז די קדושה פון די מנחה איז דאס וואס למעשה דו האסט אים געברענגט. און ווען דו זאגסט אויף מעיל הרי זה מחבת, האסטו גארנישט געזאגט. וואס די הלכה שטייט אין די זייט און די הלכה זאגט דו זאגסט א מחבת? I don't know, let me see what you do with it. אויב דו האסט געברענגט א מחבת איז עס א מחבת, אויב דו זאגסט אים איז א מרחשת, אויב דו ברענגסט א מרחשת איז א מרחשת. וועגן דעם למעשה ווען א כהן מאכט קמיצה אויף א מרחשת, אויף א מחבת, און ער זאגט אז ער איז לשם מרחשת, איז רבי שמעון לאכט פון אים. ווייל אפילו דו האסט געזאגט הרי זו מרחשת היינט צופרי אויף די רויע מעיל, איז נאך אלץ נישט דא אויף דעם קיין קדושת מרחשת. אויב דו גייסט מאכן א מרחשת וועט עס דעמאלטס זיין א מרחשת, און אויב דו האסט געמאכט א מחבת איז דעמאלטס איז עס א מחבת, און דעמאלטס ביסטו יוצא דיין נדר פון דאס ברענגען אלץ א מנחת מחבת. איי דו זאגסט מרחשת? ס'איז שטותים. whatever דו האסט געברענגט דאס דאס גייט עס זיין. וועגן דעם מעשהו איז אייביג מוכיחים. ווייל whatever קדושה, whatever די די מנחה וואס איז עומד לפנינו איז, דאס איז די קדושה וואס האט. so אויב ס'איז א מחבת לויט ר' שמעון, איז א מחבת. און יעצט ווען דו זאגסט הרי זה מרחשת, האסטו גארנישט געזאגט. און וועגן דעם מעשהו מוכיחין, מה שאין כן, ווען דו שעכסט א קרבן א עולה לשם שלמים, בעסער געזאגט א שלמים לשם עולה, בדרום, איז אפילו בעצם דו טוסט שלא כהלכה, אבער ס'קען זיין ביסט א שייגעץ. ס'קען זיין טאקע ס'איז א עולה. לויט ר' שמעון איז נישט מעגליך במציאות א מחבת זאל identify ען ווי א מרחשת. נישטא אזא זאך. ער האט פיר פיר genders ביי ביי מנחת נדבה, און that's it. ס' vary ט נישט. נישטא נישטא קיין מחבת וואס איך האב געמיינט צו ברענגען היינט צופרי האב איך געמיינט איך בין א מרחשת יעצט מיין איך בין א מחבת. אין כזה דבר. דו ביסט וואס דו זעסט אויס ווי. זעסט אויס ווי א מחבת, ביסט א מחבת, מרחשת ביסט א מרחשת. און וועגן דעם ווען איך מאך קמיצה און איך זאג א מחבת וואס איך בין א מרחשת, רבי שמעון זאגט אין די זייט, get out of here, not in my town, און דאס איז א מחבת, שוין מחבת, און וועגן דעם איז אפילו שלא לשמה באדערט מיך אפילו נישט, right? שלא לשמה באדערט נאר ווען ס'איז טאקע מעגליך צו vary ען. יא, למשל, א עולה לשם שלמים, שלמים לשם עולה. ווייל דארט, טאקע technically ס'איז נאנט גענוג אז לאז זען. אבער פיין, דאס איז שיטת רבה. גמרא אלא מעתה, אונז האמיר נאך נישט געענדיגט מיט די גאנצע מהלך דא. again, so וואס איז די נשמה פון די שיטה לויט רבה? wow, ס'איז שפעט. איז, זאגט די גמרא, מ'דארף אנהייבן on time. איז זאגט די גמרא, ס'איז מיין fault, איך בין געקומען שפעט היינט. זאגט די גמרא אלא מעתה, עולה ששחט לשם חטאת תרצה דהאי זכר ואינה נקבה. איז אויב אזוי, איז דו זאגסט אבער שלא לשמה ביי בהמות איז לכולי עלמא דא, פארוואס? לכאורה א עולה לשם חטאת, א עולה איז א זכר א חטאת איז א נקבה. די גמרא איז נישט אינגאנצן פשוט, כיוון דאיכא שעיר נשיא דזכר הוא לא ידוע, ס'איז דא א חטאת פון א שעיר פון א נשיא וואס דאס איז א זכר וועגן דעם איז איינער שטייט אין די זייט קען ער זאגן ס'איז טאקע א חטאת ווייל ס'איז די נשיא שעיר. גמרא אמר לשם חטאת יחיד מאי איכא למימר, okay א חטאת יחיד איז אבער איז אבער יא א נקבה, און דו שטייסט אויף מיט א זכר דארט און דו זאגסט הרי זה חטאת יחיד איז לכאורה מעשהו מוכיחין. ותו חטאת יחיד ששחטו לשם עולה, תרצה, די חטאת איז נקבה ועולה זכר. יא, נישטא קיין שום עולה וואס איז א נקבה. און ממילא אויב איינער שטייט מיט א חטאת, א חטאת יחיד וואס דאס איז א נקבה, און ער זאגט הרי זה עולה זאל זיין כשר. זאגט די גמרא, מיכסי באליה, אז ס'איז צוגעבינדן די מיט די וויידל, א שעפסעלע האט א גראבע וויידל, ס'איז צוגעבינדן מיט די וויידל, ממילא מ'קען נישט זען, ממילא ס'הייסט נישט מעשה מוכיחין. זאגט גמרא, הא תינח היכא דאייתי כבשה, ווען איינער ברענגט א שעפסעלע, אייתי שעירא וואס האט נישט קיין וויידל מאי איכא למימר, אלא בין זכרים לנקבות לאו אדעתיה איניש. זאגט די גמרא, מעשה מוכיחין מיינט, יעדער איינער זעט די חילוק צווישן א לאפע און א חלה. יעדער איינער ווייסט וואס די חילוק איז צווישן א זכר און א נקבה פון א שעפסעלע א ציגעלע, מענטשן זענען נישט אזוי אבער farmers ווייסן, א נארמאלער מענטש, איך ווייס דאך א ציגעלע אין די farm וועסט נישט וויסן וואס, וועסט קוקן וועסטו וויסן אבער עס איז נישט גלייך, עס הייסט נישט מעשה מוכיחין. זאגט די גמרא, פסח ששחטו לשם אשם, לירצה, דהאי, א פסח דארף זיין בן שנה. ס'איז נישט עלטער, עלטער פון 12 חדשים איז דער פסח פסול, ס'איז די בהמה איז פסול צו ברענגען א קרבן פסח, והאין א אשם איז דווקא בשתי שנים, איז ממילא איז דאס מעשה מוכיחין, זאגט גמרא כיוון דאיכא אשם נזיר ואשם מצורע לא פסיקא ליה, ווייל אשם נזיר ואשם מצורע זענען כשר יונגער אויך, ממילא איז עס ווען דו ברענגסט א פסח לשם אשם קען עס טאקע זיין אשם נזיר. זאגט גמרא אבער אמר לשם אשם גזילות לשם אשם מעילות, וואס דאס דארף וואס דאס דארף דווקא יא זיין עלטער מאי איכא למימר, ותו אשם גזילות אשם מעילות שחט לשם פסח וואס איז פארקערט, אשם מעילות וואס איז שוין 2 יאר אלט, און איך שעכט לשם פסח וואס דאס איז זיכער נישט כשר ווייל דאס דארף זיין איין יאר אלט, איז מאי איכא למימר, אלא בין שנה לבין שני שנים לאו די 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 אינטשע, איך ווארט דיך א בהמה א יאר צוויי יאר אלט, דו ווייסט די חילוק? איך ווייס נישט קיין חילוק. אויב דו ווילסט, מען גייט דיך נישט לאזן, אבער אויב דו ווילסט. די עיקר בן שנה, די מחזיק בן שתיים, ועיקר בן שתיים, די מחזיק בן שנה, איז מיניקס דא צוויי יעריגע וואס זעען אויס ווי איין יאר, איז דא איין יאר וואס זעט אויס ווי צוויי יאר, ממילא מען קען נישט אזוי ווייט זען. גמרא אבער שעיר ששחטו לשם אשם לירצה, דהאי צמר והאי שעיר, so א אשם איז א שעפסעלע, און א חטאת איז א ציגעלע. מען רעדט דא פון א אשם מיט א חטאת? ניין, די גמרא פרעגט, אויב איינער ברענגט א שעיר, א ציגעלע פאר א אשם, איז עס ליצנות, יא מעשה מוכיחין, ווייל א אשם דארף זיין א שעפסעלע. זאגט די גמרא, אבער ניין, לא, פארוואס? ווייל ער האט וואל און ער האט האר, און יא, דאס איז ווייס און דאס איז שווארץ, די האר פון א ציגעלע איז שווארץ, און די וואל פון א שעפסעלע איז ווייס, ס'איז כמעט אייביג, יא. איז יא ס'דא א black sheep, א black sheep, אבער בדרך כלל sheep זענען ווייס, און זעלבע זאך איז פארקערט, ציגעלעך זענען בדרך כלל שווארץ, שערך כעדר עזים ש דאס איז דאס איז די סטענדערט, וועגן דעם ביי יעקב אבינו איז יא. על כל פנים איז זאגט די גמרא, אמרי דוכרא אוכמא, איינער וועט זאגן ניין לעולם דאס איז טאקע א שעפסעלע, און א שווארצע שעפסעלע, דאס האט זיך געמאכט, מען זעט נישט פון די ווייט, פיין. על כל פנים ס'איז נישט אזוי ניכר, א מענטש קען מיינען אז ס'איז נאך אלץ מיני, ס'קען זיין די מענטש וואס שטייט אין די זייט ס'איז נישט מעשה מוכיחין, ווייל ער זאגט אז ס'איז טאקע א איל, נאר דאס איז א שווארצע איל. גמרא, עגל ופר ששחטן לשם פסח ואשם לירצה, אוי איינער קומט אן מיט א קי און ער שעכט א קי לשם פסח, איז א קי, מ'קען נישט, א פסח דארף זיין א כבש בן שנתו, איז וואס וואס זוכט ער דא מיט א קי? איז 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 נישט א כבש, קען זיין א ציגל אויך, אבער עס דארף זיין א צאן בן שנתו. זאגט די גמרא, עגל ופר ששחטן לשם פסח ואשם לירצה, דעגל ופר פסח ואשם ליכא, איז גמרא אין הכי נמי, ומאי זבחים רוב זבחים. so דאס איז די ערשטע תירוץ אין די סתירה. לעולם. די גמרא'ס תירוץ איז לעולם אין הכי נמי, ביסט גערעכט, איינער וואס שעכט א קי לשם קרבן פסח איז נישט פסול, ווייל מעשה מוכיחין, און ווען רבי שמעון זאגט זבחים שלא לשמה איז רוב זבחים, איז אין טאקע נישט קיין פראבלעם. אבער לאמיר דא פשוט, wow, אונז זעמיר שוין אונטערשטעליג, אבער לאמיר דא מאכן א שטיקעלע סיכום פון די גאנצע שמועס וואס מ'האט געשמועסט ביז יעצט, און דאס איז אז ס'איז געווען א סתירה צוויי ברייתות רבי שמעון. איין ברייתא רבי שמעון זאגט אז נישטא קיין פסול שלא לשמה ביי מנחה ווייל מעשה מוכיחין, און די אנדערע איז א אנדערע ברייתא וואס זאגט רבי שמעון זאגט אז ס'איז יא דא. איז רבה'ס תירוץ איז כמה שינוי קודש כמה שינוי בעלים. די איינציגסטע שלא לשמה וואס גייט באדערן רבי שמעון ביי מנחה איז שינוי בעלים, שינוי קודש באדערט מיך נישט ווייל מעשה מוכיחין. און די קשיא איז געווען, ערשטנס מ'האט פרובירט אביסל צו פארשטיין וואס מיינט מעשה מוכיחין, און פארוואס נישט דא, פארוואס נישט יעדע צווייטע קרבן איז מעשה מוכיחין, און דאס האט מען established, ווייל טוישן א עובר זיין אן עבירה הייסט מעשה מוכיחין, ס'דארף זיין טאקע ווען ס' exist נישט אזא מין זאך, און דאס האט מען פרובירט אדורכצוטון, און דאס איז געווען תירוץ number one, תירוץ number one איז אז מעשה מוכיחין, מעשה מוכיחין איז unique ביי מנחה און ביי עופות. לאמיר זאגן ביי עופות איז אויך דא אסאך מאל מעשה מוכיחין, און ביי פארשידענע קרבנות איז אויך דא מעשה מוכיחין, אבער ס'איז נישט אייביג מוכיח, יא זכר נקבה איז נישט מוכיח, א יאר צוויי יאר אלט איז נישט מוכיח, שווארץ און ווייס איז נישט מוכיח, מוכיח איז א אקס לשם פסח, דאס איז מוכיח, א עולת העוף, וואס א עולת העוף איז מוכיח, ווייל anything פון עולת העוף וואס מען טוט א חטאת העוף איז פסול, so עולת העוף איז מוכיח. meaning, בעסער געזאגט א חטאת איז מוכיח, ווייל א חטאת העוף, any עבודה ביי חטאת העוף, וואס דו וואלסט געטון, וואלט, ווען ער וואלט ווען געווען א עולה וואלט ער געווען פסול, פארקערט נישט. יא, so א חטאת העוף אונטן, איז די עצם אז ער שטייסט אונטן, די הזאה אונטן, anything אונטן ביי א חטאת איז, ווען ער וואלט ווען געווען א עולה וואלט ער געווען פסול, וועגן דעם א חטאת העוף איז טאקע כשר, און בקיצור, whatever איז הונדערט פראצענט מעשה מוכיחין, וואס איז נישטא קיין מקום צו זאגן אז בעצם איז ער א עולה נאך עובר געווען אן עבירה, יא לאמיר זאגן שעכטן א א א א שלמים בדרים לשם עולה, דאס הייסט מעשה מוכיחין, און דאס קען זיין אז געטון אן עבירה. מעשה מוכיחין מיינט ווי there's no way this could be, ס'איז בכלל ס'הייבט זיך בכלל נישט אן. איז פיין. איז דאס איז דאס איז רבה'ס תירוץ, נאכדעם וועלן מיר זעהן נאך צוויי תירוצים, און מארגן גיימיר דארפן אנהייבן נאכאמאל באצייטנס. ושלום.